Hello, jotono phone kahamani subscriber no. Hekai ang tinai no kaisa belai no wan hama singcha kok obo kaisa kuchu borok poito chaklak dok o kong nang tinai share khaya hen tongmani ma khaine ka thanai hora ang thuporo emang nukmani dok hunman mutai ano imango phai sapayo nonang phan rekha boano phan rephang dok phan rekha hini sawo nung je kono manui no nung tisai mano hini sawo dok engka obon ang tinai kubui kubuya hene chongoi kisa chikon sa manai nang kisa tisai nagira no ega norok kisa logere tangdi ang norok no phunu gono do tamu manai nang tisa nanai tong engai bo manai nang tisagoi norok no phunu nai engka ang kubui phande mangkha imango kubui muk thango bodi phan mankha ang norok no phunu gano ega norok kisa logere tangdi do engka obono ang asok manai kotor to tisai naiglak do engkai toy gola kuplung duita obono ang tisai nainai engkai ti samano ti samaya yago omoto ke duita ti sawai nainene ang ti samano de kubui dang phan mankha imango ano sajangmani bang kubui de man mankha engkai nagrano noro loge roi tongdi bidono paisuk jora do nainai di engka golang no ang tabuk ti kuplung khaika do ekdom tui kathar khogoi kuplung khaika engka abono khombori rekha hunumani mungoi eko naidi ti kuplung sido naidi engkai yang naidi tui kuplung sido engkai obono eko khumori rekha engka obono kisa tabok satrai sokgano do obono kisa tabok satrai sokgano satrai sokpa engkai kholao ang do ani nokni kholao ang yak omote ke kongni tisai phunu gano engkai norok nai tongdi bidono paisuk jora do logere video paisuk jora logeri tongdi ai jotono nai tongdi do engka obono nai tongdi norok ang tabok satrai sokna nai tongo o duita ingono do engkai norok nai tongdi kisa om doi magungi doi engkai norok nai tongdi ang tabok o tui gulano tui kuplung gulano ang ti sawai kholao phunu gono do kholao ijangwaisa ki yang thaisa cameraman kisa sma phaidi engkai omodo oro kaisa ki khainai engka omono bo oro kaisa khainai do engkai yang kaisa ki he omoto ki ang khola ba to gurungnai do norok nai tongdi ang pha pharino pharia kubui de ang emango phan mangkha kisa nai nigrano do kubui de ang phan mangkha mukhang emango sajangmani bang mukhang kubui de mangkha o gola sekeonon kisa phunongdi kamke nai de o gola hliya hingkai emon hliyo he hli mane eseni ya he samang phunong kari kisa eko nai di toy kuplung si do toy kuplung se nogoi mangkha norok nogoi mangkha hingkai yang bo phunong di cameraman yang mo nai do toy kuplung se nainai di norok obono ang tabok ti sawai phunong gana nong bwskango tei baisa ang mutai no joji tabok kisa khulum garano do kun nangya hauna asok sinai do hauna asai phayo ang hauna asok sinai kun nayang nogoi mangkha norok ang kisa marai khulum gana do norok nai tongdi ang phunong gana kisa khulum gana kisa heleng tam ti saman to ang kisa khulum gana engkai norok nai tongdi bidono paisuk jora do engkai norok nai tongdi tabok ang obono tabok he paina se tan obono tabok khola telangana hi phadi cameraman khola telangana pai kono nai tongdi norok ye tore cameraman na hade toy kuplung nai nai di oi phunu gara tei bisa kubui dangi mango hunuman bai phan rejaka kisa tisai de mana tisai mai nagena nai di pura tui kuplung yang mo nai di engka obono tabok ang ti sawai phunong nai norok logere tongni bidono paisuk jora do obono tabok hingkai ti sanai do norok nai tongni bidono paisuk jora ina hadi birai no toy kuplung tabok
tisai manglak wah naikena do try khai naikena nor kisa logere tongde bidana pa sanjara do ye khagira mom deke tisa naiko tongore do tisai manglak boleh romnai bro kere hingke ba tisa thai ni tisa man ya boleh wana jaga thaisa tisa kado tai thaisa Beran yo nai di tisai to gang tobok oh my god oh ma nai di kaham ke nai di hunuk de oh mau ang tobok tisai tongo nai nugui ma khana norok nai di nugui ma khana kaham ke nai di iko enggak nong nugui ma khana nai di ambo mate ke tisai tong oh ma hlicho ka do hlicho hununi cameraman tu haji lage emon hlicha nor nugui ma khana nai di ang thabai ngai tongo do duita toy ganan iko oh ma lengkha do kubui no maun kane kubui do maun kane oi he du kada nor nugui ma kada tui nai di tui pura pai di ang pai ani bagai ma kele ka toy iko na hadi iko engkai tui pai di ado tui pai ani bagai nor nugui ma khana ang ma kele ka engka norok video no tamong jaka kisa comment khaja ang kubi de phan emango phan mangka hunuman phan de ka no pura nogon nugui ma khana tui klai man nugui ma khana norok ang paili ado engkai pura bisi tongmandi ang engkai iko nai di engkai obono tabuk toy khuglai sine ka oi phaji tik toy kiri hini chongnai se buruk do toy kiri tongnai hini chong phai na tong di iko nai di toy khuglai sika do iko orni sine ka iko engkai tinini video to asinong sina jotona hambai next vlog roko mala jesna jotona hambai